Na aña 2006, nos a yega na Hulanda sin masha eksperensia ku trein. Nos no tin masha eksperensia ku metro, nos no tabatin masha eksperensia ku métodonan di transporte di Hulanda. I ora ku nos a yega, pa un motibu òf otro nos mester a bai Friedensau den e promé reunion di kresementu di iglesia, church planting. Anto mi ta kòrda e tempu ei Jessica nan no por a bai ku nos pasobra nan mester a keda pa un motibu Hulanda. Anto nos mester a bai e ora ei nos so. Dus nos e ora ei ami ku mi kasá ku mi dos yunan a kue trein rumbo pa Duitsland. Nos mester a bai Friedensau. Oke. Nos a drenta e trein bai pa bai Friedensau. E instrukshonnan a wòrdu duná na unda baha i tur eseinan. I nos a kuminsá den trein rumbo pa Friedensau. Awor, ora ku bo ta den e trein, diripente kos ta kambia pasobra ya bo no ta skucha hulandes mas, anto pa kolmo ingles no ta un kos ku nan ta papia tampoko, dus e ta bira Duits. Anto nos di Kòrsou no ta komprendé, no tur hende, pero ami por lo menos a dura mi mantene na ami pasobra tin otro hende lo ta komprendé, pero di tur manera nos no ta komprendé nada di Duits. I kada bes nos ta haña impreshon ku mi ke sa ku nos mester a baki nan. Anto despues e diskushon ta bira, mira mi ke sa ta aya nan menos, no ta aki nan. Despues e diskushon ta bira un diskushon di mester a baha na tal spoor òf no. Nos a yega òf nos no a yega. Pasobra bo a kustumá kore den outo semper bo bida. Anto na na Kòrsou ta un par di bus halta tin bo sa presis nònde bo tin ku baha, pero aki nan si bo no tin indikashon pa bo sa Riba ki bo ta bay wak? Ah, na Kòrsou nos ta bisa niki, bo ta baha na e bus ah, bo ta un McDonald, no verdad? Asina nos ta splika otro. Bo ta bo ta bo ta yega na un McDonald, bo ta bo mira McDonald ta bay nan. Pero aki nan bo bisa wende McDonald pasobra òf tal, bo bisa riba kas pasobra tur kas ta men ko. Bo bisa McDonald tin mil McDonald. Bo bisa ke tin un guia. Dus nos a haña e impreshon ku nos mester baha akinan. Nos a baha. Ora ku nos a baha einan, nos a ripará ku nos a baha na e lugá, nos a baha na e parada robes. Awor ku nos a baha na e, kòrda e palabra aki, parada robes. Nuende no ta komprondé ingles einan, anto ménos hulandes. Dus nos un por sali afó tal unda nos ta. Nos a bai pun buska informashon, e señora ta papia ku nos, pero ta papia un ingles tipo ku ta keda mesun Duits. Ke mester ta kue Duits kambi'é, pero bo sa manera e e algun di e spañolnan ta bisa nosotros vamos a Monterrey, nan ta kere di ingles Spañol ta como basta un poco er, pero bo ta papia di. E señor ta papia si, pero Duits bo ta papiando, ay ay, ese tampoco señor ta yuda. Pa colmo nos ta cu gentle, e cos ta cu ora cu bo ta hende homber tin un presion enorme, no nan sa pasobra bo tin cu haña camino, ta bo mester sa tur co, e presion enorme ta riba hende homber, no, dus un presion enorme bo ta con nos ta haci bo unda mi ta bay, cuanto alto mas nos tin cu wak, dus ta inter un stress, un tremendo stress, anto ora bo kere ta un cos, gentle ta bay bisa bo, bisa bo sigui, papi mi tin hamber. E muchanan ta sin niun stress. Relax. Un tin koe hasi kuné. Ha? Mi tin pishi. Ah, da bo ta kore buska ku e pishi bo pa pèrdè mas tantu den lugá grandi. Nos a pasa wèl un elènde pa nos por yega. Finalmente nos a out of nowhere a sali un guy ku bo no ta konfia ku e guy aki lo sa algu. A sali un ga di, di, nos kier a papia ku un señor, pasobra bo ta bisa, no, e machinan lo tin bon manera, bo sa, lo ga net e machi, no yu, lo ga no, lo ga no, e machi ta otro. Despues nos di, nos a mira un guy out of nowhere a sali un guy kabel limpi ku prek, stoer, rof, halto, ku. Ku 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 ke mi kono laars tur ku bo ta bisa den bo ta konfia den ki el a sa bisa mi ta mira ku bo sa ta mane pèrdí na ingles bon i kuminsá papia ku nos splika nos presis na unda tin ku bai ku masha amor ku masha grasia ku masha splika nos nos a drenta trein ora ku nos a drenta trein nos splika den e do treinnan i den nan tambe e hendenan a keda bisa nos ke ta bai akinan no. Akinan no, kòrda bon konta, unu, dos, tres. Akinan no. E nan den tren, den tren. Ora ku nan baha for di tren, ta pará pafó di tren. Kòrda, one, two, three. Asina nos bin yega Fredersdorp. Tur esaki ta dis pa mi bisa bo, ku riba e kaminda ku ta hiba na gloria tambe, lo bo haña bo ku diferente distinto paradanan. Nos ta den un trein komo iglesia. Nos ta den un metro, si bo ta preferí asina. Nos ta den un bus, si bo ta di Kòrsou. Kabinda e bus ei lo bai i lo e para na diferente paradanan. Pero abo mester kòrda bo destino final. I no importá kiko pasa. Mi ta bolbe bisa atrobe. Manejera di nunka, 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 nunka no baha na ningun parada sin ta e ultimo parada. Ora ku bo analisá e pueblo di Israel den desierto, bo ta ripará ku tin shete momentu kumbre, pasobra tin vários momentunan ku e pueblo di Israel ta para. Pero tin di e varios momentonan e shete ku ta top, pasobra tin algun di nan ku ta similar. Por ehèmpel, ora ku nan para pa awa, nan ta para mas di tres bia, pero e paramentu ei tin un nifikashon spesial. I miéntras ku nos ta aserká e tempu final, e iglesia di Dios tambe lo konfrontá diferente paradanan, i bo yegamentu na e Reino di shelu ta bai dependé di unda bo ta ba, na kua bus halte, na kua trein halte, na kua na kua metro halte, na kua di nan bo ta baha. Shete mi ta papia di dje awe behinta. Abo tin ku baha na di ocho. Pasobra mi ta spera di mira bo na esun number ocho. Mi ta spera di enkontrá ku bo i tur e rumannan ku a bai nos dilanti na esun number ocho. Si bo baha na un di e paradanan aki den iglesia si ta otro, pasobra una bes ke bus di Jesucristo bai bo no por drenta mas. Segun e pueblo di Dios ta avansá pa yega e tera primintí, spiritu di profesia ta bisa, Nan lo konfrontá diferente sirkunstanshanan, nan lo konfrontá, i iglesia lo konfrontá diferente desaroyonan, kosnan ta bai pasa den fila di iglesia, di kua Dios ta permití den su iglesia pa e prepará e grupo den iglesia ei ku ta bai salba. E grupo di iglesia ku tin ku salba, Dios ta prepar'é. Dios ta laga sierto storm i sierto kosnan bini pa esnan ku tin ku salba wòrdu prepará pa nan por keda den. Ta p'esei ta sumamente importante pa bo keda den. Hermana White ta bisa ta mesun kos ku ora bo ta hasi un opleiding. Ora bo ta hasi un opleiding ku bo haña bo ku difikultat, ku bo haña bo ku un materia vervelend, ku bo haña bo ku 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 un kos difísil, ku bo haña bo ku un proefwerk difísil, bo no ta bisa mi ta stòp ku e opleiding aki, bo ta sigui pasobra bo sa ku kada un di e materianan ei ta prepará bo tòg pa ehersé bo profeshon despues. Kon e pueblo di Dios ta kuminsá? Wèl, den e buki di Éksodo, laga mi pone asina, Dios ta hasi loke nos ta yama den términonan awe su grand entry, osea su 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 entrada. Kuantu di nos sa kiko ta un grand entry? Ora ku bo ta drenta, bo sa kon ku tur kos. Pasobra Beibel ta bisa, e pueblo di Dios a keda mas o ménos kuater shen aña den esklabitut. Anto den e kuater shen aña di esklabitut aki, nan a kuminsá lubidá Dios. Nan a wòrdu oprimí asina tantu ku nan a kuminsá kere ku e Dios di egiptonan en bèrdat ta mas poderoso ku e Dios di nan tata Abrahamnan. Abraham nan a muri, Jozef i otronan a muri, 400 aña a pasa i a kuminsá yega e momentu awor ku Dios tin ku revelá su mes. Asina anto Dios ta bisa Moses e ora ei, Dios ta yama Moses, i Dios ta bisa Moses asina ki, Bai i bisa Faraon pa e laga mi pueblo bai. Nos tur sa e historia, mi ni mester bai den esei. Ora ku Dios duna Moses e komando aki, Dios ta hasi na Egipto loke mi ta yama e grand entry, ku ta un entrada espektakular. Dios awor ta bai proba ku e ta un Dios riba tur otro dios. Ke men ku no tin un Dios similar na dje. No tin un Dios grandi manera dje, no tin un Dios ku por hasi e kosnan ku e por hasi. Anto e ora ei e tin ku hasi su entrada un entrada spektakular. Kiko Dios ta hasi? Dios ta kuminsá e ora ei ku e mandamentu di plaganan. Anto kada un di e plaganan ta focus riba un interes partikular ku Egipto tin, riba un di e diosnan di Egipto. Por ehèmpel, Egipto tabata konsiderá Nilo nan fuente di prosperidat. E riu Nilo tabata loke a hasi Egipto pa e egipsionan, loke a hasi nan riku, loke a hasi nan un nashon poderoso. Nan dios tabata dios Nilo. Nan tabata adorá e riu ei komo komo un dios. E tabata fuente di tur rekurso pa nan. Anto e ora ei, dus nan tabata bisa, Nos ta adorá tur e tipo di diosnan aki, pasobra nan ta hasi nos poderoso. Nan tabata tira na kara di e israelitanan, Bosan Dios no ta sirbi pa nada, sino bosan no ta esklavo. Desde ora ku Dios manda Moses ku e mensahe pa bai i laga su pueblo bai, e ta bisa, E promé kos ku bo ta hasi ta lo bo kue e staf ku mi a duna bo, i bo ta bai dilanti di Fáraon ora ku Fáraon a bin pa adorá dios Nilo i basha su awa di bendishon riba e dios Nilo. I ora ku Fáraon ku su saserdotenan ta pará dilanti di nan dios Nilo, e ora ei bo ta kue bo staf, i bo ta mishi ku e riu, i lo mi hasié sanger. Anto Dios ta bisa kuater meta pa nan sa ku ami ta Jehová Dios riba tur otro diosnan. I ora ku Fáraon bin pa adorá, ku e yega einanan sin rèspèt algun pa Moses i su Dios, pasobra ayera el a kabi kore ku Moses, Moses ta bis'é, Pa bo sa ku Jehová ta Dios riba tur diosnan. Lo mi heridá e awanan di Egipto, i no solamente e Nilo, sino tur e posnan ku bosnan tin. Anto e awanan ku bo tin na kas, e bòtri djus i e bòtri awanan ku bo tin na kas, tur ta bira sanger pa bo sa ku Jehová Dios ta Dios riba tur dios. I ora ku e mishi ke ku e riu, Beibel ta bisa nos, e riu bèrdat ta bira sanger. Anto e ta bira sanger di morto. Mesora piskanan ta muri. I ta kuminsá bin oló stinki. Vários dianan nan ta keda sin por bebe. Un tin adorashon. Dios a paralisá adorashon pa nan sa ku no tin Dios riba ningun otro, no tin ningun otro Dios riba Dios. Ta p'esei Dios a bisa an, pa bo, komo bosan ta bosan ta adorá Osiris i Dios solo, etsetera, lo mi pone ku lo bai tin skuridat den Egipto. Mi ta kue bosan Dios pa bosan sa ku mi ta superior. Mi ta kue e Dios solo ei i mi ta hasié skur. I no tin adorashon pa Egipto. Sinembargo, na mi tera di Gosen sí, kaminda mi yunan ta, einanan kiko bo ta kere? Tin lus normal. Dus kada egipsio ku tin ku ku tin ku ku tin ku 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 ke mira lus òf ku ke wak su su oloshi egipsio di palo tempu ei, mi ta imaginá mi, ah, ku ke hasi kualke kos tin ku sali bai esaki for den skuridat, yega den Gosen wak i ta bula drenta atrobe den su skuridat. Dios di ku Moses, Bai i kue e shinishinan dilanti di Faraon. Anto bo ta kue, bo ta esparsié den laira, i ta bin yaganan malisioso riba kurpo di tur egipsio. Pero loke yama mi atenshon ta e plaga number seis. E plaga number seis, Dios di, Tur ganado, tur bestia di egipsio ta muri. Solamente e bestianan di Gosen no ta muri. Anto Dios di, Tur kabai, nan bakanan, tur ta muri. Awor mi ta kere ora ku Dios a bisa e di seis plaga ei, e plaga ta interesante, lo bo tin ku wak ora bo bai kas òf no sa nan kaba. Pero a keda mas o menos un seishen kabai na ei ku muri. Awor tur bestia a muri di Egipto. Pero a keda un par di kabai bibu. Anto ora tin un par di kabai bibu, ki bo ta pensa? Bo ta pensa, Ai, ta koe kense koe ta ta, mi sa. Anto loke mi ta gusta ta ora ku Dios ta duna e plaganan, bo sa ki Dios Dios ta amoroso, Dios ta bisa esaki, i tur e egipsionan ku ke skapa, si nan a hasi loke mi a bisa, mi ta skapa nan. Por ehèmpel, ora ku e ta bisa Moses esaki, e ta bisa Moses, un di e plaganan ta, Lo mi laga granito, piedra di eis grandi kai for di shelu, i nan lo mata tur bestia i tur hende ku ta den kampo. Pero bisa e egipsionan ku esnan ku ke salba nan bai tera di Gosen. Anto e ora ei nan ta salba. Bisa nan keda den keda paden. Anto e ora ei nan ta skapa. Esnan ku a keda paden a skapa. Esnan ku a keda pafó tabata mira kon e piedra di ijs ei ta bira man kai spat nan dilanti anto bira kandela. Ke men si bo no a ñe den bo kabes ta kima bo pia. Pero bròder un seishen kabai na un muri. Plaga number seis. Ke a pasa Dios? Kon e seishen ei? Bueno, podisé nan ta pasobra nan ta parti di hendenan importante di Farao. Pari kabai un muri, ku kabai no muri? Dios su poder no por a yega na e kabai. Kon e kabai no a muri? Mi tin predikador aki den. Na Robert tesorero, ex tesorero na Dikon e kabai no muri? Dikon e kabai no muri? Mi sabi ora bo ora bo analisa bo bisa bueno. Dikon e kabai no muri? Korda mi ki ratu ruman, mi ta bisa bo dikon e kabai no muri. Dies plaga. Dios ta logra saka e pueblo di Israel. Ora Dios saka awor e pueblo di Israel ku milager grandi, bo por imaginá bo kon felis e hendenan tabata ta. Pasobra ta esklavo, mi ruman, ta e kos di mas malu ku por pasa ku bo. Pasobra den e tempu ei si bo mata un sapu so, ku tabata tambe un dje diosnan di Israel, di mi ke men di Egipto, si bo mata si un dje yunan ke men laga nos bisa mi yu òf bo yu òf lekisha òf kualke atrapa riba un sapu, bo sa ki nan ta tabata hasi? Nan ta kue lekisha pa nan por laga bo sufri awor. Nan ta bin kuné, ah si, bo ta trapa sapu, bo sa ke men di ku nos sapunan ta di Dios, ta Dios, ah ok. Nan ta kue lekisha. Bin kuné bo dilanti. Anto nan ta kap su pianan bo dilanti. Anto nan ta bisa bo asina ki, Bo ta ta kere hasi algo? Si bo tabata kere hasi algo, nan mata bo dilanti bo famia. Si bo ta un mucha muhé bunita tempu ei, beyesa den pueblo di Dios tabata un maldishon grandi. Si bo ta un mucha muhé bunita ta nifiká ku por rei bo abusá di bo mané nan por i mané nan ke, pasobra bo ta esklavo. Nan por kue bo hasi loke bo ke. Dus mi rumannan, ora ku e pueblo di Dios sali ei, Adve, bo, bo sa, nos komo adventista tin tendensia na bisa, N tin maki malu, n tin maki kiko, n tin maki hasi kiko dilanti, dilanti Señor. Wèl, kon bo ta hasi stòp Maria di baila? Ora ku Dios a humiyá e diosnan ei i a liberá ku milager asina grandi. Mira ki Beibel ta bisa Maria tabata ta yen yen di talento spiritu profesia ta bisa Maria a kue e kos ei bail'é mi sa sigur ku el a koba pero un kos si mi tin sigur ku el a bail'é bailá ei dilanti di Señor ku Beibel a registr'é ku el a baila e ku e muhénan dilanti di Señor. Anto ningun rayo sali for e shelu. Kima nan. No, pasobra bo tin ku studia Oude Testament. Ora bo studia Oude Testament, tur loke ta negativo ku Dios no ta aprobá, Dios tabata ta laga rayo tabata sali for di, for, for di e nubia i tabata kima nan mata. Mane, mane, mane e di shete, e di, e di, disa ki mi ta yega na e di shete parada, bo ta bai mira. E promé parada di Israel ta nan ta sali ku un milager despues di milagernan ekstraordinario, despues di un gran entra, mira ki di despues di un gran entrada di Señor, gran manifestashon nan ta sali. Awor skucha mi bon awor, keda ku mi. Nan ta yega, pasobra Beibel ta bisa nos den Éksodo kapítulo, den Éksodo Beibel ta bisa nos, Dame bai den e buki di Éxodo. Bijbel ta bisa nos ku Dios por a skohe un kaminda mas korto, pero Dios no ta pasa nan di di e e e ruta kaminda nan ta bai nan ke filisteo, so Dios ta bisa tin e mucha, nan no tin eksperensia di guera ainda, Dios ta pasa nan di laman kora. Pero Dios ta yama Moses apart i ta bis'é asina ki, Mi ta bai hasi un kos ku e pueblo, ku e pueblo di Israel, ku e pueblo di Israel i tambe ku e pueblo di Egipto. Dios ta bisa, Lo mi guia bosnan na e Laman Kòrá. Fáraon lo interpretá ku bosnan ta den un pèrtá, m'a guia bosnan fout. Asina Dios a bisa, ah, e ta pensa ku m'a faya. Anto e ora ei nan lo arepentí, pasobra Dios ta mira den futuro. Dios ta bisa, nan ta arepentí i nan lo bai konkistá bosnan bèk. Nan lo bin ku nan garoshinan. Pero e garoshinan no por kore sin kabai. Akinan e kabainan ta drenta. Ken ta bai hala e garoshinan si mama ta tur kabai? Dios a reservá un par di kabai pa por trèk e garoshinan ei. Pasobra Dios tin un kuenta di regla ku ehérsito kompletu di Egipto. Anto e ora ei, ora ku nan a tende e notisia, a yega breaking news, a drenta na Egipto, INN, Egipto Network, el a drenta, e israelitanan ta será. Nan di Dios no ta sirbi, Dios ta mal general, wak na unda el a guia nan. Anto Dios ta wak nan ariba. Dus e ora ei nan a yega na laman kora. Nan di, wèl, nan a kue nan garoshinan di kabai, nan a sali ku nan wielnan ku tin spada na dje, nan di nos ta bai pasa meimei di e esklavonan aki siña nan un lès. Mira ki fuera ki kabai, mira ki ora ki koi ta bin solo. Ku e e nan nan tabata tin e téknika, nan ta promé egipsionan a bin ku e téknika ei, nan ta pone spada na e wielnan, anto ora ta drai ta kòrta bo pia. Dus dus pasa, nan ta pasa, mi ta imaginá mi kaba kon nan a plania kon nan ta pasa meimei di e kampo laga e kòrta yu, mama, muhé i hòmber su pia pa nan mira ku nos ta Egipto. Pero Dios a defendé e pueblo di Israel. Dios a habri Laman Kòrá di forma espektakular, kapítulo 13 i 14 di Éksodo. Mi no por bai den dje, sino mi ta kaba weme ainda. Pero e punto ta, Dios a saka e pueblo for di Egipto, pasa nan den e Laman Kòrá, i Laman Kòrá ta representá pa ami e promé parada. Pasobra ki ta pasa kinanan? Parada, E ta konsistí di e promé parada. Dikon? Pasobra einanan e pueblo di Dios pa promé bia atrobe ta kuminsá keha. Despues, bo ta bisa esaki, despues di mira dies milager espektakular, bo ta ferwagt ku nan lo no keha, nan lo tin fe sigur den Dios. Fuera nan mira e ehérsito ta bin, so nan ta bisa, mira, ai, esakinan ta muri sigur. Pasobra e kos ku nos Dios ta hasi, e poder ku nos Dios tin, Dios lo spar nos sigur? Nò. Beibel ta bisa, Nan a kore bai serka Moses, i nan a akusá Moses. Nan di, Mira ki un ta tin graf den Egipto ku ba trese nos n'e laman kòrá aki pa nan bin mata nos i pa nos muri. E promé parada ta representá esaki. Ta e parada kaminda nos ta disidí ku nos ta obedesé Dios. Nos ta disidí ku mi ta hasi su boluntat. Ta ora ku e kristian skohe pa bisa, Wèl, mi ta kumpli ku e boluntat di Dios, mi ta obedesé Dios. Anto ora bo kabi kumpli ku e boluntat di Dios, bo ta haña bo den un sirkunstansia difísil, bo ta haña bo den problema, bo ta haña bo den mas den mas kos difísil ku nunka. Anto bo no sa ki hasi. Bo ta bisa, Pero m'a kere mi a sigui e nubia. Awe pueblo di Israel akinanan a sigui e nubia. Nan a sigui Dios. Anto bo ta puntra bo mes, Dikon nan a beland? Dikon nan a terminá? Dikon nan a yega i haña nan den e sirkunstansia di laman kòrá, será, serunan tur banda, problema difísil? Esei ta representá, mi rumannan kristian, skuchá mi bon, e promé parada kaminda kristiannan ta baha. E hòmber i muhénan sin fe ku lo no meike te ora ku Hesus bini, ku lo no drenta den e mansionnan selestial, ta baha na parada number unu. Kua ta parada number un? Parada number un ta kaminda e ser humano ora ku el a obedesé Dios, ora ku el a boutisá, ku el a pensa ku tur kos ta bai fásil den iglesia, e ta ñe ku diabelnan den iglesia. Ora ku el a pensa ku tur kos ta bai bon kuné den su tan den su tal kos, e ta ñe den sirkunstansianan fafelo den iglesia. Ora ku bo a pensa ku m'a hasi e kos bon, m'a disidí ku mi ta warda e sabat, pero nan a kita mi for di trabou tòg. Ora ku bo hasi boluntat di Dios, pero tòg haña bo den sirkunstansia malu, kiko ta nos tendensia? Nos tin tendensia di bisa, Oh, mara mi por a keda na Egipto i einan algun kristiannan ta ba n'e promé n'e promé parada. Un ta importá si Dios hasi un gran entrance. Pasobra tin bia Dios hasi un milager espektakular pa saka nos for di mundu. Dios a hasi un tremendo milager, mustra nos hasi mi boluntat. Pero ora ku el a kabi mustra nos hasi su boluntat i ku nos haña nos den e promé sirkunstansianan difísil, ora ku e nubia a guia bo, pero bo a haña bo tòg den un sirkunstansia difísil, den problema duru, e tendensia ta keha, krítika, murmurá i baha na parada number un. Mi pregunta ta, awe behinta ora abo a obedesé Dios i situashon a bira difísil en bes di a bira fásil, ki bo ta hasi? Bo ta baha na e parada ei òf bo ta keda den? Durante bintitres, bintikuater aña den ministerio, Oh, m'a mira hende ba na parada number un. Despues di kosnan, despues ku den iglesia nan a konta testimonio di kon Dios hasi un gran entrance den nan bida òf entry si bo ke yam'é asina, nan ta baha tòg ora ku e promé difikultatnan bin. Spiritu di profesia ta bisa na señal e promé difikultatnan ora ku nan a obedesé Dios, nan ta ba ei. P'esei Beibel ta bisa nos den Hebreo dies, ku ripitié ku mi, Hebreo dies, Hebreo dies, Hebreo dies, pa drenta den bo mente, Hebreo dies 35, Hebreo dies kuantu? 35, Hebreo dies 35, ripitié ku mi ruman, Hebreo dies 35 i 36, Apòstel Pablo ta pone esaki. E ta bisa ta nesesario pa bosnan tin pasenshi despues di a kumpli ku e boluntat di Dios, pa bosnan por risibí e promesa. Awor Dios a primintí bo kosnan. Dios a bisa bo e ta bai hasié. Pero hopi bia ora ku nos a kabi kumpli ku e boluntat di Dios, nos no tin e pasenshi pa warda pa nos risibí e promesa. Nos ta tin pasenshi pa wanta pa risibí e promesa. Nos ta stòp, nos ta baha na parada number uno, e promé parada, e promé difikultat, nos ta stòp, baha fo'i djeinan kue un otro un spor bai mundu bèk. E apòstel Pablo ta bisa, Rumannan di Delfi di tur otro misa ku ta yawe. Ta nesesario pa despues ku bo a kumpli ku e boluntat di Dios, no bai, no sali afó, keda den, warda, warda riba Señor, i Dios lo hasié pa bo. Si bo warda, lo bo haña e kumplimentu di e promesa. Laga mi rush bai parada number dos. Éxodo diesinku. Bijbel ta bisa nos despues ku nan a sali for di e parada ei ku gran manifestashon di poder, Dios a habri laman kòrda pasobra Dios, mi ta gusta ora ku Dios a yama Moses promé ke milager. Pues Moses a ta sa ku Dios ta bes un kos, pero nan sa ki Dios ta bai hasi. Pues ora ku e pueblo kuri bin serka dje, nan di ku Nestor aki, Awor ki nos ta bai hasi? Nan di, E di para i mira e salbashon di Jehová. Anto Dios di kuné, Pone a ekstendé e staka ku bo tin ei riba laman. Mi ta imaginá mi ku Moses no a soña ni den su soñonan mas optimista i ambisioso ku Dios ta bai habri laman ei. Entonces mi ta imaginá mi el a pone e staka asina ki pa wak fustan ki ora ki koe a habri mi a bula trapi kiko karamba. Pasobra Dios ker a mustra ku e ta Dios riba tur kos. E ta Rei, mi rumannan. E Dios ku bo ta sirbi ta grandi. No laga ningún loko djaki impreshoná bo ku lokura. Bo ta yu di e Rei. I e parada number dos. Ora ku nan kabi sali for dje nan. Awor ta bisa asina ki ami humilde, wak mi ta kere ku lo mi tin fe. No berdad? Mi ta bisa asina ki, bueno, despues di diesun milagro, pasobra di mi a mira dies milagro. Despues un kos spektakular asina mi no duda mau. Ami ta muchu optimista, hermano. Nos humildemente ta bisa asina, den tur humildad mi ta bisa, Señor, mi ta kere si ku ami si lo kere kere. Pero parada number dos. Ta e parada di kuantu e efekto di e milager di Dios ta dura riba bo. Kuantu e efekto di ora Dios hasi un kos pa bo, kuantu e efe, kuantu e ta dura, e efekto ei, kuantu e ta dura riba bo. I Beibel ta bisa nos, I e pueblo di Israel a kana. Nan a kana den desierto, ku nan patunan, ku nan bakanan, ku nan bestianan. I mi ta imaginá mi ku e muchanan a kuminsá bisa, Mi tin set. Ha? Nos muchanan semper. Ah, mi tin set, hasi kalor, mi tin gana di baña. Ha? Mi kuminda a kuminsá kaba. Ha? E mucha muhénan yòn ta kuminsá bisa nan tin gana di laba nan kabei. No ta bèrdat? Un tin awa, nan ta kòrda ku na Egipto ya nan tabata ta habri nan kranchi na Egipto, e awa ku kayente ku lou nan ta pone asina, ah, stèla asina e tapa, e ta basha kayente ku lou, ah, esta dushi nan tabata bai. Awor Beibel ta bisa nos nan tin tres dia sin awa ta kana. Ora ku sirkunstansia nobo bin. Dios a kabi hasi milagro ayera, bo a kabi duna testimonio ayenko, pero e sirkunstansia nobo, e prueba nobo bin despues di tres dia, na, e tin efekto. E konfiansa den Dios ta sigui, òf despues di tres dia e efekto a bai. E pueblo di Israel a rabia ku Moses. Bo sa kinan a kuminsá bisa, bròder? Mira ki rèkòt. Nan di esaki no. Moses ta un bandidu. Ku a trese nos den desierto. Bo sa dikon Moses a trese nos den desierto? Pa e adueñá su mes. P'e, mira aki, p'e, pa no muri den desierto no, anto pa e keda ku tur nos ora ku nos con nan. Asina nan di. Pasobra wak ora bo ta rabiá nan, bo ta papia, ta papia ku kens. Bo ta kulpa, ta kulpa. Awor Moses por hasi otro. Moses te ta ta e e nubia tambe ta sigui. E e e por bisa no e nubia ta bai aki pero ami ta guia boso djaki. No, e por hasié. Moses tres dia sin awa. Anto laga mi bisa bo kikon spiritu di profesia ta pone. Spiritu di profesia ta usa un ekspreshon ku maya masha masha interesante. Hermana White ta bisa, Wak, Dios no ta laga bo pasa eigenlijk nesesidat fafelo. Si bo wak bon, Dios ta bon den las promé ku esun kaba, e ta lo sòru pa e otro. E pueblo di Israel a kuminsá pensa asina aki, manera nos tambe ta pensa. Pero disa ki mi ta kontestá e pregunta ei. Si Dios ta ku nos, dikon nos ta pasa nesesidat? Unda bèrdat? Spiritu di profesia ta pone asina aki. E ta bisa. Ku nan a kuminsá, e pueblo, e israelitanan a kuminsá antisipá lo peor. Dus ainda nan un pasa di nada. Nan a kuminsá imaginá nan mes kaba, ta manera abo tambe, ami tambe. Ora ku nos den un prueba ki nos ta hasi, nos ta pensa lo peor, kon e kòke ta bay kaba. Nan a mira nan mes kaba morto tirá asina aki sin awa. Nan a mira nan yunan kaba den desierto. Anto spiritu di profesia ta bisa, e, e, laga mi pone asina aki, laga, laga mi lesa foi ingles pa bo pa bo skupi papia, pa si mi tradusi e mal bo get it. To. E ta bisa, It was sinful unbelief on their part to anticipate the worst. Tabata pekaminoso di parti di nan ora ku nan ta den un sirkunstansia verwagt lo peor, antisipá e kon un pasa ainda. Pero ya nan ta pensa ku nan ta bai muri. Nan a reklamá, nan di ku Moses, Mira aki, atrobe mi un ko, mihó bo a laga nos na Egipto, pa bo bin mata nos. Graf un tabata tin pa nos bin muri. Den sirkunstansianan di prueba nobo nos ta antisipá lo peor. Bo ta mira, lo peor ta bay pasa caba. Anto e ora aki bo ta haci cuminsa culpa Dios. Nan a cuminsa keha, nan a cuminsa pidi, nan, nan, nan a cuminsa bay cerca Moses. Nan tabata ta no dispuesto, Spiritu di Profecia ta bisa, na, na confia, na confia riba Dios. Nan a cuminsa puntra, Dios no ta meimei di nos, anke nan ta mira e nubia grandi nan dilanti ei. Mi rumannan, ora ku Dios ta ku bo no nifiká ku niun kos malu lo pasa ku bo. Ta bon pa kristiannan sa e koi kla awe, ku lo bon sufri nada, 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 nada. Oh, mi tin sigur ku un par di nos ta bisa, bueno, pero dikon Dios a laga e kos aki pasa ku nan ato? Spiritu di profesia ta splik'é di un manera mágiko. Nos pensa ku mi ta supla. Spiritu di profesia ta pone asina aki e lès di e prueba. Pa e pueblo di Dios siña bai sega dje komo nan refugio ora nan ta den difikultat. Esei tabata ta e lès. Dikon e sirkunstansia di nesesidat? Dios tabata ke pa nan krea un relashon kuné, ku ora bo ta den un situashon, bo konfia mi, mi ta dil ku e situashon, mi ta resolvé. Dikon bo ta den un prueba? No ta pasobra Dios ke tèst bo p'e wak. Dios sa kaba kon bo ta. Ta pa Dios mustra bo na unda bo debilidat ta. Ta pa Dios mustra bo ku bo no ta produkto final ainda, bo no ta kla ainda, bo tin mester mi. Ta pa bo siña, Spiritu por siña, pa nan por siña mira Dios komo refugio i binse ka Dios. Pero nan a kuminsá murmurá, nan a keha, i Beibel ta bisa nos Dios a guia nan na un awa, ora ku nan a yega e awa i tabata ta marga mas, nan keha. Dios di ku Moses, Kap tres palu. I ora ku Moses a kap e palu, nan a kai den e awa, e awanan a bira Awa sut sut, bon bon ku nan por a bebe. Nan tabata sumamente felis. Ora ku nan a sali for di nan, Dios a guia nan na un otro kaminda tin palmera ku un kantidat di kos. Einan Dios di ku nan, Awo bosnan ta akampá akinanan. Mi ta mira e muchanan kaba di di Israel ku nan ta kore bin asina i bula den e oasis. Shush! Felis. Rumannan. Kiko bo ta hasi? E hendenan ku ta baha na parada number dos ta esnan ku ora ku nan haña nan den un prueba nobo, ora ku nan haña nan den sirkunstansia nobo, nan ta lubidá loke Dios a hasi i ta kuminsá keha. Nan ta murmurá i pensa na bai Egipto bèk, bai sufri. I nan ta bai pa parada number tres. Ora ku nan parada number tres ta Dios ke hasi un kambio den nan estilo di bida. Beibel ta bisa nos ora ku e yunan di Israel su kuminda kuminsá kaba, e ora ei Dios ta hasi algu espektakular. E pueblo di Israel ta sali afó i nan ta wak ariba. Ora ku nan wak ariba nan ta mira pa promé bia un kos blanku ta kai manera kòrel, manera simia. Anto e kos interesante ta ku e ta kai, e ta keda riba tera. I despues di un ratu e ta smelt. E kos ei tabata un kos misterioso ku ku bo por traha te traha, bo por traha tur tipo di kos kuné. Bo sa nan a spiritu Beibel ta bisa esaki ku e tabata ta similar na na un simia di un palu ku yama koriander. Anto e kos di mas interesante ta ora ku nan a bai, nan a bai analisá, sa, wak e simia di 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 koriander aki, wak ta kiko eigenlik ta su benefisionan. Nan haña ke tin bintidos kos. Pero un te ta mana, pero nan tin algu similar na dje. Dios a proveé un kuminda speshal pa nan, paresido na e kuminda aki. Anto for di dje nan mester a traha tur tipo di kos i kome. Spiritu di profesia ta bisa asina, ta bisa, Dios kier a reformá nan bida, hiba nan na un estilo di bida mihó. Asina anto Dios tabata laga dos porshon kai riba djabièrnè, djasabra ningun porshon, anto Dios tabata preservá di forma milagroso. Hermano Juan ta tres milager den un. Promé e milager ta e mana ta kai. E di dos, riba djabièrnè so Dios ta preserv'é, Dios ta laga dòbel kai, anto preserv'é. Pa anto djasabra niun no ta kai, pa nan sa ku ta ku Jehová ta Dios. I nan Dios a introdusí nan atrobe na e iglesia, na na e konsepto di sabat promé ke duna nan e dies mandamentu. Bo sa ku fo'i promé ku duna dies mandamentu ya kaba Dios a siña nan kaba kon ta warda sabat, no bèrdat? Anto e ora ei nan por a traha tur tipo di kos di kuminda kuné. Spiritu di profesia ta bisa e lès grandi di e provishon di Dios aki ta pa nos awe tambe sa. Dios lo proveé pa bo nesesidatnan. Diabel lo pone bo den sirkunstansianan tentá bo riba nesesidat fisiológiko. Laga bo awa kaba, laga bo drenta pániko. Riba nesesidat fisiológiko diabel ta focus. Wak, ora ku diabel focus riba nesesidat fisiológiko tur hende eigenlijk, na kasa bo mester tur hende, pero e mayoria di nos ta pèrdè fe. No? Ora ku ko kuminsá kaba, bo ta kuminsá pensa riba ko ilegal pa hasi. Pasobra ta normal. Ha? Hopi no ta pensa riba riba konfia Dios. E ta focus riba nesesidat fisiológiko. Ora mi ta yega na. Dios ta proveé maná i kier koregí nan estilo di bida. Pero ki nan ta bisa despues, mi rumannan? Mi wak si boso a sa Beibel bon. Nan ta kuminsá bisa, No, pero e maná aki a kansa nos. Anto ki nan ta bisa? Nos, ah? Mi ntende? Ah, mi ta kòrda kla kla riba mi karninan ku mi ta kome na Egipto ya. Spiritu di profesia ta bisa Dios kere introdusí na nan un mion régimen. Pero no solamente e parti ei, e milagro aki ta representá, pero ta referí e, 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 e deseo di Dios di hasi transformashon den estilo di bida di nos. Nan manera di kome, nan manera di bebe, nan manera di biba. Dios kier a trese un reforma den dje. Dikon Dios ke trese un reforma? Dikon? Pasobra si bo kustumá ku e estilo di bida aki, bo no por biba den shelu. Pasobra den shelu no ta bai tin Kentucky Fried Chicken. Bo no ta bai un tin korementu den shelu pasobra bestia no ta muri ayananan. Bo ta kòrta su kabes pero ta keda kok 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 riba bo. Ta bèrdat? Eksagerá pero. Lo no tin morto mas. Dus tin ku reformá. Dios, Dios sa, Dios sa, Dios a hiba nan na un reforma, na un kambio. Ok? Dios ker hiba nan na un kambio di estilo. Dios no tin droga ayanan. Ta p'esei bo tin ku stòp di usa droga. No tin alkohòl ayananan. No tin e den shelu. Ta p'esei tin ku hak e af aki bou. Bo tin ku stòp ku alkohòl aki bou. No tin diskotèk ku ta bula aya riba nan. No tin aya riba nan. Dus bo tin ku stòp aki bou. Dios ta hiba bo na un reforma, na un kambio, pero algun di nos ke sigui huma, nos ke sigui usa esaki, ke sigui hasi esaki. Anto e e idea di e di tres parada aki ta, Dios ke hasi e transformashon, e kambio, pasobra kaminda bo ta bai biba no ta palasio di Beatriz, no ta palasio di di Inglaterra, sino ta palasio di e Rei di reinan i Señor di señornan. Si ora bo ta bai serka Beatriz bo tin ku siña usa kuchu ku fòrki, ah, si asta Obama a bai, ah, Obama a bai hasi un toast, lo ganti mas hasi toast promé, ah, bo mira, ah, bo tin ku siña tur e kosnan promé ku bo bai serka e reina. Wèl, kuantu mas bo tin ku kambia, reformá, ora ku bo ta bai mil añanan serka e Rei di rei i Señor di señornan, ku ta Jesucristo mes. E estilo di bida ki tin ku kambia. Dios tin ku transformá. I ora Dios duna lei, ora e duna régimen, ora e bisa e hasi esaki, mantené bo mes, laga Dios, permití Dios transformá, permití Dios kambia. Pasobra e ta bezig den e desierto ei, ta hasi e transformashonnan, ta hasi e kambionan pa e hiba bo e manshon selestial. Kaminda lo bo bai pasa eternidat kuné. Permití Dios hasi e kambionan i no baha na parada number tres i bisa, Duna mi e siboyo ku e kosnan ku mi tabata kome ku e pikantenan di Egipto i bisa, Mi ke bai bèk. Parada number tres ta bai esun ku ke hasi reforma nunka na su bida. I Señor a bisa den Éxodo, Si bo guarda mi leinan, lo mi kambia bo, lo mi bendishoná bo, te ora bo bisa ta basta. Bo sa nan a analisá, nan a wak e simia ku nan di ku ta paresido na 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 mana ei, i lo bo lo bo keda sorprendé. E ta un simia ku ta protehá bo di salmonella, su bakteria. E ta e ta protehá bo di inflamacion. E ta protehá bo sistema urina urinario. E ta e ta protehá bo di náusea. E tin mai bintido ko ku mi por bara mi lesa tur pa bo woki, pero bo buska nan despues. Di kuantu, mi a keda sorprende, mi di, mira di kuantu, bèrdat? Anto ora ora ku mi ta lesa kada un mi ta bisa, bèrdat, pasobra den desierto, ah, si nan haña fi, si nan haña, si nan haña keintura ku asina tantu ko, kon nan ta bai hasi? P'esei Dios mester a duna nan e tipo di kuminda ku ta bai pone ku bo ta bira malu fásil. P'esei ta ta e meta di Señor. Pero nan ke kome e konan ku nan ta ta kome na Egipto. I nan ta bisa, mi ta baki. Pero un kos ta bon di iglesia di Delft. No tin niun alma di iglesia di Delft ku ta banda di tres parada. Mi tende ño amèn, mi sa sabi. Wanneer nan sa bisa kinan si, ah, el a kuminsá bart mi zorg, no, wak si, ah. E di tres parada Dios ta entregá su lei. Dios ta bisa e pueblo, Dios ta bisa si Moses pa e pa e e e di kuater parada pa e subi riba e seru i tuma su lei. Mi ta hasi mi ta hasi e sumamente kòrtiku. E lei tabata ta loke ta hasi e pueblo di Dios partikular. Dios a konfia nan e lei pa nan por introdusí e lei na mundu. Mesun kos tambe nos tambe komo pueblo, Dios a konfia nos ku su lei pa nos introdusí na mundu. Awor, si e lei ta hasi bo spesial, ki bo ta kere diabel ta bay hasi? Tenta bo riba dje pa bo kibr'é. Anto ora bo kibr'é ya bo no ta spesial mas. Ta warda e mandamentunan di Dios i tin e fe di Hesus ta hasi nos pueblo spesial fo'i tur otro pueblo. Si na momento ku bo kuminsá kibra e lei, mi rumannan, bo no tin nada spesial mas. I Dios ker establesé, laga mi bisa esaki, Dios ker a establesé un relashon entre fidelidat na mi lei i éksito, pero nan no a komprondé ainda, i mi ta ripitié awe, tin un relashon entre fidelidat. Miéntras bo keda fiel na Dios su lei, anto e ora ei bo ta risibí bendishon. Si bo ripará bon tur e hòmbernan i muhénan di Dios ku a warda Dios su lei, Dios ta bendishoná nan. Pero esnan ku kibra Dios su lei, bon ta eksperensiá e e prosperidat òf e no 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 finansiero e bendishon, e prosperidat den otro áreanan di bida kompará ku esnan ku ta warda e lei di Dios. Nos a disidí ku nos ta kibra e lei gewoon. Pero e punto mas importante di parada number kuater ta, te parada aki. Promé ku tur kos grandi tin un periodo largu di espera. Promé ku Dios bendishoná bo, E ta prepará bo den e periodo di espera ei. E pueblo di Dios mester a warda, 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 warda nan mira e manifestashon. Bo por les'é despues. Bo a bisa ta un manifestashon. Ora ku Dios a bin abou pa duna e lei, e ta bisa ta un manifestashon divino ekstraordinario. Mira ke pueblo a spanta pasobra nunka nan a mira un kochi grandi. Pasobra Dios ta bai entregá awor su lei. Dios a hasi espektakular. Rayonan tabata bin di tur parti di shelu. E dice ta un ko, bo mester lese bo mes, bo por gos'é ora ku bo bai kas. Pero ora ku Dios a kaba di duna e lei, diabel ta insitá nan na kibr'é. Abo wak ke kos interesante aki. Lo bo mir'é tambe den nos bida. Dios ta duna nan su lei. Pero despues, algun rumannan ta aserká i ta bisa esei, Bueno, Moses a dura manera hopi i riba mi. Ta tuma un hende sin fe pa un kop lama. Bo no ta sinti manera ku Moses a manera ku dura muchu hopi riba? Bo pode ser robo no cai riba e berdad ma e 39 dia berdad ta no ma lo muri riba ami ta bisa flat lider na mi ta kere de nan yo sa la bai riba tambe e ta tin dos tres cos straño ta hasi se for round tape hopi tempo le la bai hasi cualke cos blam wele lega dale ahí riba ya mi ke sa cu nos tin cu busca un lider. Nan di Nos a warda. Awor e kos di mas interesante ta, e nubia ta riba e seru. Dios su presensia ta riba e seru. Hendenan a opta tòg pa traha un un bise di oro pa nan ador'é i bisa, Te Dios aki a saka nos for di Egipto. Pa ofendé Señor. I nan ta traha un bisé. Pa mi es historia kortiku, Aaron ta traha e bisé tambe. I nan ta kuminsá baila dilanti bisé. Ken e hendenan di parada kuater ta representá? Parada kuater ta e tipo di hende ku ora ku e sinti ku el a warda muchu riba Dios. Pa hopi tempu kaba m'a bin ta hasi orashon. M'a resa, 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 resa. M'a duna Dios fecha. Mi tin un luna kaba ta resa. Mi tin un siman ta warda riba Dios. Ah, ma, ma wanta i wanta. Ki nos ta kuminsá pensa? Ta tempu pa kibra i buska e diosnan di Egipto. Ora ku nos a warda, nos a warda, nada no a pasa, nos ta pèrdè fe. Anto kiko nos ta bay hasi? Kadena ta bula den e garganta bin bram! Mesora oreyanan ta di zap! Huma ta kuminsá sali for di e boka. Nos ta bai bèk na e kostumbernan di Egipto. Nos ta bai bèk na kuminsá hasi e kosnan di Egipto. Anto ora ku Sabat tin un sosial ku Delf a bisa, bin tur rende pa e sosial, nos ta koba ta den diskotèk dilanti di e dios di Egipto, dilanti di e golden kalf, di e bisé di oro. Nos ta bai te abou. Anto e kos di mas straño tin bia bo ta kere. Bo ta bisa esaki nan nan Adventista ki mishi nan ta koba asina. Paso tin ora bo ta bo ta imagina bo ta bisa ay Adventista ta hende nan paso na fo'i ah esnan ku a kombertí tin e ritmo pero esnan den iglesia no ta suposi pa baila lo anda ku un wak ku nan bo bo oh ki dia bo siña koy. Pasobra ora ku nos tarda, esun ku ta baha na parada number kuater ta e hende ku ora Dios tarda, renchi ta bula bin dam, kadena, rap, mes ora, i tur e diosnan, tur e kosnan di Egipto ta kuminsá atrobe. E kuminda. Ora bo bisa, ora ku nan bisa den avion asina ki, nos tin vegetariano, anto tambe nos tin e otro kos. Ki e otro kos? E tin karni di porko, nan ta bisa, mi tin sigur dje karni. Ah, no wòri, nan mester na mi no. No berdad? Di kuater parada ta representá e tipo di hende ku ora ku Dios tarda ta bai bèk i ta traha e bisé di oro i ta bisa, Nos a tira e ko'i oronan asina aki. Mi ta gusta Aron. Aron a keda manera ku un skarmai. Ora ku Moses, Moses di kuné ta kon bo por hasi un kos asina aki? Aron ta ta rèk. Aron mi ke splikashon. Aron di asina aki. Mi a bisa nan, pasobra Spiritu Profesia ta bisa, Aron, ora ku nan kier a traha e bisé di oro, Aron ta tak'é. Pero Aron di ku nan trese boso oronan, pensando ku nan ta bai bisa asina aki, No! Nos oronan si no. Anto e ta saka su kurpa fásil. Loga nan a basha bin ku e oronan. Anto e di ku Moses asina aki, Wèl, ami sa, mi a kohe ku e oronan, mi a tir'é den kandela asina, bum! A sali manera bisé oro. Imaginá e Moses di ku nan pensa kiko nos ta komensá despues. Nos ta bai bèk na e tèst, na e kosnan di mundu. Bai dòbel chèk e kosnan di mundu. E kinan ta simplemente, mi ke, mi ta referí no solamente, mi ta menshoná kadena dis pasobra esei ta manera ora ku wende bai ofisialmente ke ke deklará ke la bai. Bo sa? E ta bira man dale. E pa mi e punto ta e e e ofisial. Ora ku nos bai ofisial nos ta mustra ku nos ta bai na tur kustumber i tur kos di mundu atrobe. Mi rumannan kristian, kada un di e paradanan aki nos ta haña nos konfrontá kuné. Ora ku Dios tarda, despues ku bo konosé su lei, ki bo ta hasi? E di sinku parada, pa mi ta un parada importante. Dios ta bisa, ta skohe un par di lider. Dios ta bisa nan asina aki, mi ta imagina mi ora ku nan a wòrdu skohe kon privilegiá nan ta sinti nan mes. Nan a wòrdu skohe. Dios ta bisa nan bai. Boso ta wak e tera, rekonosele, anto boso ta bin duna un informe. E espianan. Nan ta bai rekonosé tera, pero nan ta bin ku un informe, pero tambe ku un mensahe malu. E historia di e espianan nos konosé bon. Lo mi tin mester bai masha den masha kos pa e espianan aki. Pero e espianan ta representá parada number sinku. Dikon parada number sinku? Pasobra despues nan ta representá e tipo di hende ku no importá ki Dios hasi, kuantu milager Dios hasi, dilanti tur sirkunstansia nobo, nan ta duda. Ta p'esei Dios a bisa nan, ora ku nan a duda. Nan a mira gigantenan grandi, nan di nan, Mi ta rekomendá e pueblo no bai. Mira aki, muri nos ta bai muri, mihó nos nombra otro lider. Moses ta sirbi. Nan a kritiká Moses, nan di, Mira aki, ora ku Josué tambe tabata ta kere a bisa nan, No, laga nos ban i konkistá e tera. Dios a trese don akinan for nos, nos a mira su milagernan kaba. Ban i konkistá e tera. Nan kere mata. Spiritu di profesia ta bisa, Nan a step, mira aki, nan a dal e stap i kue e piedranan pa nan por mata Josué i Galebnan instantáneamente. I ora ku nan a kue e piedranan, Dios a sak for di e nubia bin aden drenta e tabernákulo i huma a sali, nan a kuminsá kai morto einan, i nan a spanta i nan a bèk patras. Awor kita e espia? Ken e espia ta representá? Mi rumannan wak, esaki ta sumamente importante. Si bo no tin e koki, bo no ta yega fin. E ocho parada lubid'é. Bo no ta yega einan. Sinku ta sumamente importante. Ki sinku ta? Den tur sirkunstansia di bida. Ki bo ta? Un optimista òf un pesimista? Bo ta mira chènsnan, kansnan òf bo ta pesimista? Si bo ta un hende ku ta mira chènsnan, bo ta yega. Pasobra bo ta konfia Dios su promesa. Pero si bo ta un hende pesimista ku ta verwagt semper lo peor, nos ta bai muri! Mira aki, ora ku Spiritu Profesia bisa, Josué ker a animá nan, Josué di, Mira aki, nos ta kome e hendenan aki manera pan, nan di, Mira aki, keda ketu pasobra nos ta bai muri! E pesimista ta mira ku e ta bai muri. E no ta konfia Dios su promesanan. Nan disna ki wèl mara nos por muri. Dios a tende nan. Dios ta tende ki bo ta papia, ki bo ta bisa ora bo ta den pèrtá, ora bo ta den iglesia. Dios ta tende tur kos. Dios a sak bin abou. Anto e ora ei Dios a dal e sentensia di kuarenta aña. Pasobra bosnan no a konfia den mi. P'esei awor, dor ku bosnan a bisa, Nos ta preferá di muri. Tur hende for di binti añ en adelante, su kurpanan lo kai morto den desierto. E generashon di mucha bou di binti añ so lo drenta e tera primintí. Tur ku a sali, ku esepshon di Galeb i Josué, tur hende di binti bati bai ariba lo muri den desierto. Tur lo keda sin drenta aki. Pesimismo ta mata kasi e pueblo kompleto ku a sali for e pueblo for Egipto. Mi rumannan, si bo ta un hende pesimista, Kada bes ku prueba bin bo ta verwagt lo peor. Bo kurpa lo kai den desierto i keda einan pa semper. Pero si bo ta optimista i bo ta konfia Dios su palabra i su promesa, Dios lo hasi su promesa kumpli. Dios lo hasi su promesa kumpli, i lo bo mira e tera primintí. Dios di tur rende ku ta bou di binti ta drenta. Anto tur e tienernan ku nos a bisa frívola, kiko, ku ta ku ta ah, e rabia, tur e tienernan, tur e tienernan i Dios di nan, pasobra nan ta kambia dor di nan serebro, nan ta komportá asina dor di e falta di madurashon di e serebro. Pero ora ku e muchanan su serebro madurá, nan ta bira otro kos. Bo ta kere? Un di mi maestronan yama un bia den Goiscom. Mi contento cu mi casa ta tata banda mi, mi casa bai wak un coya banda. E di cu mi, e ta mi maestro, mi ta ainda mi ta corda su nomber, Jansen. E di cu mi, Francisca? Mi di cu ne si. E di, ambo. Bueno, nan mi drecha historia un tiki. E di, amo, mira aki, amo. Maria tin mas muchanan den klas mene mi, amo. Dor di nan cerebro, Un nan ta ehempel comporta asina, dor di e inspiracion. falta di maduracion di e cerebro. Pero ora cu e muchanan su cerebro madura, nan ta bira otro cos. Bo no ta kere? Un di mi maestronan yama un bia den Goiscom. Mi ta contento cu mi casa ta ta banda di mi, mi casa bai wak un coya banda. E di cu mi, e ta mi maestro, mi ta ainda mi ta corda su nomber, Jansen. E di cu mi, Francisca? Mi di cu ne si. E di, ambo. Bueno, nan mi derecha historia un tiki. E di, amo, mira aki, amo. Maria tin mas muchanan den klas mene mi, amo. Eh? Un ehempel, inspiracion. No te kere? E di, amo, e sta dolor e cabeza, mi tabata den cubo, Francisca. Pero ya con este tempo mi ta mucha, ta verdad? E di mira con ba cambia. Bo ta pastor, no? Mi di que E di eh eh. Pero di comienza a declarar, mi sabe, un par di mucho que ta pio, sí. Ay. Dios di e muchanan bou di diesnuebe, diesnuebe bin abou ei. Nan tur ta drenta, pero bosnan lo keda akida. Bosnan lo muri den desierto. Mi rumannan, pesimismo, kada bes ku un sirkunstansia nobo bin, bo wak e malu so, bo ta kue awa. Kita pesimismo. Pesimismo ta semper verwagt lo peor. Si nos kambia bai di un edifisio, verwagt e kos peor. Si bo a pèrdè trabou, bo no ta wak kansnan. Bo ta kòrda ora ku nan a kita Walt Disney fo'i trabou. Bo ta kòrda kinan a bisa? Bo ta kòrda kinan di? Nos ta kita Walt Disney i e karta ta bisa, For lack of creativity. Falta di kreatividat nos ta kitando amo fo'i trabou. E guy ei a bira Walt Disney, guy di mas kreativo di mundu. Wak, no kere e lokonan ku ta kita bo. No kere bo mes malu dis pasobra ah, pas, bo sa ki, wak, ora ku bo ta den un sirkunstansia, m'a siña esaki den sikologia, mi sa un, un ko di counseling, un sekreto di counseling. Semper bo tin ku hiba e kliente na mira e picture positivo. Pasobra e ta bai sali positivo si e ta positivo. Dus ora ku nan kit'é fo'i trabou ku ta desesperá, ku ta depresif, bo tin ku bis'é las niki mi ta yalus riba bo. Bo ta bis'é mi ta yalus riba bo, mara ta mi. Dikon? Pasobra ta chènsnan nobo. Bo sa na unda? Bo sa na unda bo ta bai trabou aki? Kuantu bia nan ta kita bo? Ta kab'é bos niki loke bo bai nan ta sali bo mil bia mihó. Bo ta bisa, ah, amo dikon nan kita mi dia? Den tur kos mira un kos nobo. Mi ta kòrda ora mi a pèrdè mi promé outo. Amo mi di, e, e outo aki, kiko tono ku bolbe. Mi ta kòrda sa tin un outo ta kore awa ta kai den dje. Ah, yenko, mi a pèrdè mi promé outo. No, ora ku e tempu ta tin un loke nan ta yama Toyota Gresida. Señor a mustra mi si un koi loke ta tin un mucha riku. Un mucha riku amo. E mucha di ku mester ki e auto ta tin un pida sla ah bo mester ora ku bo ta riku bo tin un e ko tin un pida sla asina ki hende ku kompania grandi di e di ai bai ke koi dus mi a tuma mi ko awor e rumannan ku koleganan di no sa mai a ta tin un kuent di GLX ta ta e gresida di mas karu pasobra nan ta kumpra e ko di mas karu kueru ku sincha ta subi chuit ku kiko bira bai pa tras Pasobra normalmente mi ta buska koki nan pala sha, bo sa, manera normal, nos a kostumá eh, porque nan konta asi sha, bai pa tras. No, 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 mi mester a siña ku ta tui tuut, amo mi di, eh, pasobra bo ta kere ku e koko bo a sali djaya semper ta mas pio. Awor mi ta mi a kostumá ku speed, pasobra speed uno, dos, tres, no, ta klik, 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 duna gasolin, pfff, e ta kore manera di bo, bro, bo tin ku sa. Awor mi a yega koe mi ke mi komi por tin e koe mi ta pastor pa kabi kuminsá. Wèl asina e Señor ta. Ta optimista Dios ta saka bo afó. Bisa hende ban di bo Dios ta saka bo afó. Optimismo ta hiba bo afó semper. Dus, den tur sirkunstansia, kua ta e chènsnan nobo ku ta riba mesa? Wak kua ta e, na, e kansnan nobo riba mesa? Pasobra si Dios a hasi A, ta pasobra sigur. E sa e ta bai hasi un bei aya banda, podisé no hasi, dus no pèrdè speransa, e ta bai hasié. E pesimista su kurpa ta kai den desierto. Laga mi rush bai, mi ta mi ta mantené boso muchu largu aki. Boso a keda ku un mal rekuerdo tambe di mi último sermon. Mi ke boso a bisa, sí, pero ta largu. Pero mi tin ku komuniká esaki pasobra mi ke mira bo den di ocho, mi ruman. E di seis parada ta atake i planiashon kontra lidernan. Un parada fafelo. Maria ta e ruman mas grandi di Moses. Sí, na holandes e ta Miriam, klòp. Mary na ingles. Na chines e ta chun chan. No bai chake si. Miriam, Maria, no a gusta ku Moses a kasa ku Séfora ku no ta israelita. Anto Séfora su koló ta ta skur. Spiritu por decir su complex, su complex e tabata mas scuro cu e israelita. Dus e ta tin un semi un cos contra contra di Séfora. Anto como e tabata lider, Spiritu por decir bisa esaki cu Maria tabata ta un djende nan equipa cu talento, master den dirigimento di praise team cu cantamento cu nan, Maria tabata ta master den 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 e talentonan ey. Pero Maria kuminsá sinti ku Moses a nombra 70 hende sin konsultá e ku Aron, siendo ku Dios ta papia ku nan tambe. I el a kuminsá ku un mal kontentu e ora ei kontra Moses. Pa mi hasi historia bon kòrtiku, el a reklamá Moses kuminsá ku un kos, anto Dios e ora ei di ku Maria ku òf Miriam ku ta ruman di Moses, Beibel ta bisa nos, i e nubia a ba bin den e tabernákulo atrobe Dios di laga Mary, Maria, Miriam ku Aron bin sega mi. I ora ku nan a bini, mi ta imaginá mi pasobra nan di, nan a kuminsá bisa esaki, nan di, pero Dios a papia atraves di nos tambe. Esaki ta e fout, rumannan. Ora ku bo ta kere ku pasobra bo tambe ta un eligí di Dios, bo no ta respetá esun ku ta un tiki mas ariba ku bo, pasobra bo ta mira bo mes komo un igual. Nan di, pero Dios ta papia di nos tambe. Ah, kiko ta hasié mas tantu ku nos? En konsultá nos. El a kuminsá mira su posishon den peliger. Anto dor di esei el a kuminsá konkó kontra Moses. Ah, nos tambe ta eligi Dios a papia den nos tambe, tòg? Dios di kuné, Bini. Ora ku spiritu, Beibel ta bisa nos esaki, I Miriam ku Aron a bai na e tabernákulo, i e nubia di señor a ba. I ora ku e nubia di señor a ba, e nubia di kuné, Bosnan no sa ku Moses ta un eligí di mi i mi ta papia kuné manera mi ke? Dikon komo lider bosnan no a teme di papia kontra dje? Wak Dios a bisa, Dikon bosnan no a teme di papia kontra dje? Pa bosnan sa ku e ta lider awor? I Beibel ta bisa nos, Dios no bisa nada mas. E nubia a zap! Bai ariba di forma rabiá. I ora ku Aron a hinsa su kara wak Miriam, Miriam tabata blanku blanku di lepra. E ta bisa Aron a spanta. El a kore bai serka Moses, el a kai te na pia serka Moses, di ku Moses, mira aki nos ta den problema, hasi algu. Moses e ora ei a bai resa na Señor. Señor di si, pero tin ku bai shete dia afó, bai warda ai afó. Mi rumannan, anto bo mester, bo tin ku bai den e kapítulo, bo ta resa ki spiritu di profesia ta bisa over di papia di lider. Spiritu di profesia no tin nada ku ta disgustá Dios mas. Anto e ta bisa ku o e instrumentnan ku e a skohe ta representá e. Anto ora bo keda sin honra nan i papia kontra nan, Dios ta tuma e koi komo un ofensa kontra dje. Anto no ta importá ku bo ta ruman mas grandi, ruman. Un ta importá ku bo ta baila. Un ta importá ki posishon bo tin, kuantu talento bo tin. Dios, Beibel ta bisa, i Spiritu ta bisa, Dios a heridá Miriam i tur e lider ku Miriam tabata i mester a bai shete dia pafó bai li, bai warda, warda, i e pueblo mester a warda i nan mester a yora pa su benida bèk. I Dios a kura Miriam ku Miriam por a bin. Papiamentu kontra di lidernan di iglesia ta representá e parada aki, parada number seis. Ora bo ta papia kos kontra di lider, oh sí, ku e lidernan tin tin debilidat? Klaro, nan ta humano. Ah, ku nan tin algun fout nan hasi? Tur lider ta hasi. Moses mes a hasi, el a dal e palu, Dios di kuné, bo no drenta p'esei. Tur tin lider perfekto, pero no mishi ku nan, no papia di nan, no tete ku nan. Dios mes ta regla ku nan, ta su representantenan. E klave ta, laga mi bisa bo e klave hu, e klave ta no mishi ku nan, Dios mes ta dil ku nan pasobra te a yama nan. Laga mi bisa bo ku dia mi a drenta ministerio un par di aña pasá. 23, tabata den e generashon mas bieu, ku kada kochin ku chan nan ke mester siña e lès. Bo ntende koe? Mucha hóbennan ta mester siña un lès. Pero den e siñamentu di lès, bo no ta ripará un kos. Wak, den e siñamentu di lès, wak si bo ta si bo ta inteligente. Ora mi bisa, mi ta siña bo un lès, ki mi ke men? Ablief? Ha? Mi ta mihó ku bo. Mi ta mihó ku bo. Ken a duna bo niun outorisashon pa siña nuende lès, shon? Ken a bisa bo ku bo ta na un nivel di siña lès? Abo a bira Dios awo. Laga Dios siña e lider su lès. Bo no tin nada siña nuende. Laga Dios ta arogansia spiritual pretende ku awor mi ta bai siñ'é, brother. Ah, el a bin for skol tur kos, pero mi ta siñ'é ta kon, ah, mi ta siñ'é un lès aki. Anto dun'é un elènde. Kaminda ku podisé Dios ta ke e lès asi. Podisé e lès asi e mester siñ'é, ta abo ta fout. Pasobra bia nos ta sali for dje punto di bista ku nos ta fout. Bo sa kuantu desishon bo a tuma? Anke djo nan ta sup nan ta hopi. Te asina leu kuminsá atrobe. Pero esei pa ripará ku nan ta kai mihó desishonnan. I bo por bet your life on it, mi ta pidi pordon sigur. Pasé ocho parada mi ta make. Datan, Abiram, kòrda e palabranan aki, Korá, Datan ku Abiram. Ki yama nan? Korá, Datan i Abiram. Nan tabata den e doshen sinkuenta prínsipenan. Koré ta, Koré tabata ta, Koré tabata ta un levita skohé speshal di Dios pa traha den e tabernákulo. Pero komo levita el a kuminsá sinti ku ei e por ta un igual ku Moses. El a kuminsá ku un revolushon kontra Moses. Wèl, laga mi bisa bo den un di kapítulo ta, bo ta lesa ora bo bai kas. Bo ta bai den Números 11, Números 12, Números 16 ku 17 bo ta haña nan. E kapítulonan ei. Koré, Datam ku Abiram ta disidí ku Moses, a Dios por papia atraves di nan tambe, nan tambe ta lider. Anto nan ta bai kuminsá ku un revolushon kontra Moses. Moses ta yama nan, nan ta bisa, Nos no ta bai dilanti e pueblo. Moses ta yama nan pasobra Moses ta humilde. Anto bo sa ki ta e kos di mas interesante? Pasobra Dios ta yama Moses i bisa Dios, Dios ta bisa Moses esaki, Duna mi chèns di drenta i mata nan. Esei Dios ta bisa, wak, lesa e versíkulonan den Beibel. Dios ta bisa esaki, Na mi un chèns di mata nan, i mi ta pone abo, Moses, riba un pueblo mas grandi. Awor, Tin un par di nos ku lo bisa esaki, Bon, Señor, ta bo boluntat. Ah, tin un par di lider, pa nos ta honesto, ah, si bo yega na ainda e konvershon di Moses, ah, Dios di e ta mata nan. Ah. Anto e ta pone bo riba un pueblo mas grandi, ya, o Señor, ta bo omnipotensia i bo boluntat. Ta ken, ken ta bai lucha kontra bo? Sta la atras. Ah? Pasobra nan ku ta duna bo dolor di kabei. No berdad? Pero Moses Bijbel ta bisa, kai dilanti Señor, bisa Señor, no! No mata e lidernan, no mata nan, no mata niun pueblo. Señor, nan lo bisa ku bo a saka nan for dje pueblo, pa bo a saka nan for Egipto, bo bin mata nan aki nan. No mata nan, malu pa bo nòmber. Señor, kita mi nòmber for dje buki di bida. Mira ki Moses tin un nivel di transformashon inkreibel. Kita mi nòmber. Imaginá bo, e ta bisa Dios, kita mi nòmber for dje buki, pero laga nan. Kosei ta amor. Awor, nan ta bisa ku Moses ta malo. Wèl, ora ku Moses manda yama hende nan, kel a kabi dilanti di Dios awor i bisa, Kita mi nòmber. Moses manda yama nan, bisa, Nos no ta bai. E ora Moses mes ta bin. Anto ora ku Moses bin, Moses a bisa nan asina aki. Pasobra nan a keda ku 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 spiritu di profesia, nan a keda ku un grunge, un ko kon den den Moses kontra Moses. Anto loke mi a gusta di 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 e e spiritu di profesia ta bisa, e ta bisa asina aki ku nan a kuminsá kritiká Moses riba su maneho, su management style, ku su management no ta bon. Anto bisa kore komo e ta ta lider, el a analisá tur e bianan ku nan a para. Anto señalá kua ta e foutnan ku Moses ku Moses hasi, anto e ta presentá nan dilanti e pueblo komo fout. Asina e ta taña e ta taña apoyo. Anto wak kon sabí e diabel ta. Kore, sumamente diabel. E tabata bai serka tur hende ku iglesia reprendé. Pasobra e tabata sa ku hende deskontentu ta join e lucha sigur. Dus e ta bai serka ah, e ta bai serka hendenan ku ta reprendé, ku sa ku nan sensurá, kita norma whatever, serka nan e ta bai. Ai mira aki na bèrdat diabelnan kiko e nan ta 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 join e ko. Awor laga mi dis dis interumpí aki nan pa mi bisa bo un kos ruman. Un dis un zijsprong, nan sa bisa. Wak. Hopi bia lidernan di iglesia no por hasi otro. Un bia nan bel mi fo'i ministerat, nan digo mi esaki, tin un mucha ta bai pei aki, anto nos tin ku hasi eksamen riba sabat. Anto mi ta direktor di hoben di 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 edukashon e tempu. Nan di ku mi esaki, bo por dun'é outorisashon p'e kibra e sabat? Oh, mi di ku nan, ki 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 kiko aki? Pa sabat nunka ku tin ami. Mi por disidí ku mi tambe ta someté, mi ta someté mi mes na lei di Dios. Wak, komo pastor mi tin outorisashon di bisa asina ki, Bròder, dor ku bo tin algun difikultat na no trabou, mi ta deklará bo apsuelto di warda sabat. Dus e ora ei kibra bo sabat, no pèrdè bo trabou, ruman. Kibra bo. No! Mi, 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 mi sa si, mi por bisa asina, oke, sí, bo tin hopi nesesidat. Mi ta imaginá bo tur e mucha muhé nan rechasá bo, bròder, violá bo di shete mandamentu trankil den Señor. Mi. No por. Pasobra komo pastor bo ta bo ta suheto na e lei mesun kos ku tur hende. Ora ku pastornan tin ku tuma disiplina, mi rumannan un ta kontra bo nan ta. Nan tin ku hasié simplemente pasobra nan tin ku someté nan mes tambe na lei di Dios mesun kos ku tur otro hende. Pero tin bia nos a teima ku nan, teima, ma papia riba nan, manera ku ta nan. Anto spiritu profesia bisa, siendo ku bo sa bon bon, spiritu profesia bisa asina ke, siendo ku bo sa bon bon ku ta abo a kibra e lei. Pero bo ke duna otro hende e kulpa. Awor bin bek. Kore ta wak tur e kamindanan ku Moses a faya. Pero kamindanan ku bèrdat no ta faya, pasobra spiritu profesia ta bisa kla, e nubia tabata ta dirigí Moses. E úniko kos ku ta bisa ta, sigui e nubia mekor ku nan. Pero tòg el a wòrdu kumplí, kulpá. I e ora ei, Moses finalmente ta bin abou. Ora ku Moses bin abou, Moses ta bisa e pueblo, Ainda boso a tin un chèns. Tur e hendenan ku ta ku Dios bin aki banda, i tur e hendenan ku ta ku Koré, si bosan ke keda, bosan ta keda, pero esnan ku bin awó. Un par a bin i e otronan a keda. I e ora ei Moses di, Dios di, Dios ta honra Moses su palabra. Moses di esnan aki, Si ami ku Aron ta sirbidornan di Dios di bèrdat, i bosnan no ta sirbidornan di Dios, Dios lo mustra, i Dios lo mustra esaki awoki dor di laga e e laga e tera habri, i bosnan ku bosnan tèntnan i ku bosnan famianan tur ta slep bai bou di e tera i muri instantáneamente, i e tera ta dal sera riba bosnan. Wèl, Spiritu di profesia ta bisa, mira kiko ei ta spana ora ku bo ta resé. Spiritu di profesia ta bisa asina ki ora ku Moses a kaba di bisa e palabranan ei, el a bisa tur e pueblo a keda snakí pa skucha wou i bai wak ki ta bai pasa. I nèt ora ku nan a keda snakí, ku nan haña e ora ei, Dios a haña tur nan atenshon. Beibel ta bisa nos e tera a habri dilanti di Koré i su 250 prínsipenan i lidernan. Anto un zonido spantoso a bin ta ronka djabou, chupa nan ku nan kasá, ku nan yunan, ku tur hende ku tabata ku nan a ranka bai abou i e tera dal sera riba nan. E ta bisa, mira aki, Spiritu Profesia ta bisa, e pueblo di Israel a kore. Hui tur hende ku tabata einan a hui di spanto ora ku nan a mira e esena ei di parada number seis. Parada number seis ta e hende ku ta sinti su mes igual n'e lider. E por papia kuné de tu a tu. E por bisa loke e ke. E por hasi loke e ke pasobra e tambe ta lider. E no ta laga Dios mes deal ku su lider. E ta bin bin a e ta kere su mes un igual. Anto e ta papia, fabrica, spiritu profesia bisa hasta gaña cosnan riba e lider. E tipo di hende ey ta ba na parada number seis. Mi ruman corre for di tur hende cu ta papia, cu ta kibra, cu ta coe awa shushi tira riba lider. No haci'e. Laga Dios y Dios mes ta deal cu su lider. El a deal cu Moses, el a deal cu Aaron, el a deal cu Maria. E mes ta deal cu su lider laga Dios atende cu su cos. No bay abo pasobra bo no ta mamion. Pasobra ora bo bay bo ta kere bo mes ah dicon bo ta kere bo dicon bo ta bay pasobra bo ta kere bo mes mas mion caminda. Den bo cabeki tra bo tin cu bo ta mion cune. Ami si ta bay bis'e flat den su cara anda mi ta ah. No mete cu lidernan di Señor rumannan. No importa con mundano nan ta, con bandido nan ta, no mete cu lider di Señor, e obra kin ta di bo e ta. Dios mes ta atende cu su lider, laga mi di core, laga, laga e coy, Señor ta regle, e mes. E ta regle cu e lider. El a hacié tur tempo. E ta kita i pone. Ora e tabata ta ke pa Belsasar mas, el a saka su man den muraya i a skibi. Esei ta guia pa nos awe. Komo famia nos tin e koi duidelik. A Si Dios no ta ta ke, e ta hinka su man den muraya i ta skibi, Mene, mene, tekel, uparsim. Si el a lag'é pasa ken mi ta pa bai hinka mi man den nada? Laga e koi den man di Señor, e ta dil. Si e ta ta keda kambi'é, si e keda hasi otro, el a skibi, Mene, mene, tekel, uparsim. Bo a wòrdu pisá den balansa, bo a wòrdu haña fayo. Bo ta muri awe. Señor Dios di ku di Belsasar. I ora ku Belsasar haña e sentensia ei, un dura hopi ku e sòldatnan di Medo-Persa kore drenta, nan a saka e riu fo'i su lugá, nan a kore drenta ki e spada, nan a krus'é paden. I el a muri di ei mes. P'estoi kuestioná Dios. Parada number shete, nos a yega final. Ai, tin mas koko mi ke konta bo. Mi ta wak na e kaminda e siguiente misa ku mi ta, mi ta wak si nan si nan por tin un kanal. Laga mi bisa esaki, ah, laga mi bisa, mas lubida ku di mi di duna rumannan e konseho aki. Wak, nos ta na Hulanda, sòru pa na Hulanda bosnan keda konektá ku mundu. Konsultá nos wèpsait na mundial. E Iglesia di Dios ta hasiendo hopi bon na nivel mundial. No kere ku tur kos ta manera ta aki. Ora mi a yega Montemorelos mi di esei ke bueno. Segun mi ta, bo sa, bo ta sali for Europa bo ta kere ku aki nan ta yinko, dor ku ta así manera ku ku ta aki ta super, ta bèrdat? No, ora ku nos a yega Montemorelos, ora mi a yega Montemorelos wak New Ball College tin 250 studiante. E gai ku a prediká i ta bisa mi ku bai traha kada dia. Ora mi a yega Monte Muriel mi a spantá, 3500 studiante. Kareranan abundante ku ningun hasi kuné. Arkitektura, lei, spesialidat di oftalmologia, persona ku ta studia medisina, djente ku ta studia odontologia, un misa inmenso. E koi ta bira aki, djaki asina ki pasa bai bira dòbel dèk ai atras nan bai bai bai. Leu mai aki nan, aki nan mi ta kòrda mi minister a pleita ku union, no pleita pero mi persuadí pa nos por haña dos kamera. Disi kameranan ku union tin, mi ta kòrda mi hasi un proposishon pa nos por kumpra e kameranan. Pasobra na no mira sentido den kumpra kamera. Ora mi yega na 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 Montemorelos nin kuenti, un nin kuenti kamera, mi singa nan tin nan bisa kanal di televishon 71. Kanal di televishon, lo mi kuenti kamera. Kanal di televishon nan tin, mucha muhé nan ta para trae kamera, ta asina aki para ku bo, ah, un tiki mas grandi, kamera grandi, ku kantidat di waya ku mi mester komo neto koe dje, pero kuestion, eh. Pa mi sorpresa, online tin servicio online. Despues mi di esaki por di senda aki in Sao, pasobra bo ta kere ku akinan nos ta top of the line pa internet, no ta berdad? Nos ta Europa, nos ta super, nos ta mas mihó. Fine, mi yega, i ta un universidat adventista, bo ta kere vrije universiteit of mas mihó, ta super. No, tòg no. Bisa ta adventista kon malu. No, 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 wara, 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 warda, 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 warda. Eh, ora ku nos a yega, nan ta tin un graduashon. Mi di, Graduashon di kiko kiko ta? Nos tin un karera online, no mai internet ku ku website, nos ta ku nan ku di website. Nos tin karera. Ke men di bo por studia master's degree online kompleto, bo por studia bachelor degree online i ta tin mucha, mi maña masha interesante nos sinta asina den kulto nan di okay, Ta graduashon, 28 mucha a gradua di nan di nan skol online e muchanan aki ta gradua. Dus ta tin 28 mucha i nan di ok awor aki nos ta bai na pasobra nos tin di di nos studiantenan online nos tin un mucha tambe di Germany, nos tin un mucha di Germany i nos ta bai drenta wak. Si ta bai riba pantaya bim bam mucha di Germany ta sali ay mi ta sumamente kontentu mi ta emoshoná ku mi tambe ta graduando awe. Mi di what? Dus bo tin ku bo mester ta hopi reservá i no verwagt ku e pida kos ku bo ta mira aki ta tur ku keda on. Konsultá Iglesia Mundial, Iglesia Mundial ta bai bon. Montemorelos a partner ku dies universidat. Nan ta partner ku dies universidat. Nos universidat na New Ball College, ke bo asumi? Dos di universidatnan ku ta ta aprob'é a hak af, bisa no, nos no ta aprobá boso mas. Esei ora nan akreditashon ta bou di Universidat di Loma Linda. Dus, ki mi ta bisa esaki? Dis, dis pa, mi no ta bisa pa kritiká nada, sino simplemente pa bo haña un realidat ku no ta, no, no deskualifiká òf kere tur kos ku hende ta bisa. Wak pa bo mes i lo bo keda, bo bisa, oh, oké, oh, warda, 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 warda. Pasobra nos ta den un mundu, nos ta yama un mundu di globalisashon. Ningun e terser mundu mas, ruman. Bo ta haña un hende den un kas chikit asina aki ku tur konekshon di mundu. Dus ora ku tin kongreso hubenil grandi di mundu, bai! Bai wòrdu fortalesé. Bai skucha kiko e otro iglesianan ta hasi rònt parti di mundu. Bo haña un grip pa bo sa ku nos manera di hasi kos ta un di e maneranan, pero e ta e mas mion ni e ta e su úniko manera. Ta un ambos. Ta kis e ora ei entre esun aki, esun di China, esun di Filipinas, esun di esaki, esun di esaya òf esaya. Bo ta kis e ora ei entre nan. I pa esnan ku sa, Inglatera no ta di seis ekonomia mas di mundu, sino ta Brazil. Loke bo no imagina bo. Latinoamérica, ah, Latinoamérica, tu ta bini Brazil, du, vo, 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 ta, ah, tin Apple ayá nan? Ah, tin Apple ayá nan? Si, tin sinku fábrika ayá nan. Parada number shete, ami ta be. Kua ta e di shete parada? Kuarenta aña ta pasa, e pueblo di Israel ta yega obo na rand di e tera primintí, kla pa drenta. Tur hendenan ku ta bou di diesnuebe aña keda bibu. Tur e otro hendenan, Spiritu profesia ta bisa, Moses mester a chèk, i Dios a lag'é chèk, i el a wak tur hendenan ku ta riba binti ku a sali ku nan a muri. Un pueblo completamente nobo. Nan ta yega na e rand di e tera primití. Nan ta mira e palmeranan haltu bunita di e tera primití. Loke nan mester hasi ta simplemente krusa e Jordan. Awor spiritu di profesia ta bisa, i esaki tabata e sita di spiritu di profesia mas spantoso ku mi a yega e aña. Spiritu di profesia ta bisa, ora ku nan a yega e lugá tabata bunita. I mi ta ripití, e lugá kaminda nan a yega ta bunita. Bis'é na banda di bo, e lugá ta bunita. E lugá kaminda nan a yega ta bunita, palmanan masha bunita mes, ku ta ta indiká prosperidat. E lugá ta ta leuk, e lugá tabata super. A Pero Spiritu Profesia ta bisa tabata tin algun pinturanan ku tabata sugerí inmoralidat, ku ta ta indiká ki tipo hende ta biba einan. Algun pinturanan. Pasobra ta bisa e promé stap Ku diabel ta usa pa laga bo kai ta, e ta laga bo familiarisá ku un konsepto. Pasobra promé ku e hasi bo kometé piká, e ta laga bo familiarisá. Por ehèmpel, pa bo asep, pa nos tur aseptá homoseksualidat komo gewoon, promé e ta introdusié komo gewoon. Tur pelíkula si bo ripará ta bisa, No, gewoon, normal, lo mi ke. Ah, e frase favorito klásiko den tur pelíkula di homoseksual ta, Mi ke pa bo ta felis. Dus, bai bo gang numa. Si, si, ai, no, no, no ta problema kuantu ku bo haña patras despues. Ai, si, bai numa. E ta familiarisá. E pueblo di Israel a yega. Na Setim. Nan a dun'é e lugá debí na e palunan ku tabata tin nan. Spiritu di profesia ta bisa asina aki. Ora bo bai kas bo ta lesa. Números 25. E ta bisa, E pueblo di Israel no tabata sa, despues di tur e konkistanan, ku awor nan ta bai enfrentá un ehérsito mas brabu i mas violento ku tur otro ehérsito promé. E di, No tin ni un ehérsito ku ta mas poderoso i mester a wòrdu temé mas ku e ehérsito aki. Hermano White ta bisa, E bestia, e ehérsito di bestia wild, di wild beast, un ehérsito di wild beast lo tabata ta mion ku e ehérsito aki. Bo ta puntra mes kua ta e ehérsito? Diabel a schuif su arma maestra na Setim. Diabel a schuif dilanti di e pueblo di Dios e kos di mas duro di resistí, oferta seksual. Spiritu di profesia ta bisa el a usa muhénan inmoral. Mi ta bisa muhé, pasobra no muhé ta e arma di mas grandi. Muhé inmoral. Muhé inmoral, e parti semper trae dje, pasobra e kristiannan ta tremendo, no berdad? Nos kuminsá ta tremendo, pero e muhé inmoral ta e arma mas poderoso. Spiritu di profesia ta bisa no, e ta bisa tur e lidernan a kai. Pa e problema moral. E ta bisa, Hopi ta esnan, Proverbios shete 26, hopi ta esnan ku a bira su víktima, masha hopi ta esnan ku el a mata. Proverbios shete 26 ta bisa, E muhé inmoral. Anto despues e ta sigui bisa den versíkulo, den versíkulo 27 ta bisa, Si bo bai su kas, ta un snel, un snelweg, un highway na graf i morto no tete ku e di shete mandamentu. E tentashon ta esaki. Diabel a hiba e pueblo na komete falta moral. Ora ku nan komete adulterio ku fornikashon, Dios su protekshon, su promesa i tur su kosnan ta hala tras. Anto e riki ta pasa ku bo. Palu so ta hala ku bo. Palu bo ta keda haña. Palu ta keda, pero bo no ta komprende pasobra bo ta kere ku si mi por sigui tin sèks gewon fuera di matrimonio, mi por sigui fuera di matrimonio dal bai gewon. No ta un kos grave. Anto bo ta haña palu, mas palu, mas palu. Hermana White ta bisa, Esei ta e klave. E kos final ku ta bai stroba e pueblo di Dios di drenta Kanaan selestial. E ta bisa e historia, bo por lesa e den Spiritu di Profesia atrobe, wak e, e ta bisa e historia lo ripití. Diabel segun e yunan di Dios, e ta bisa segun e yunan di Dios ta bai yegando e fin, diabel lo tenta nan riba violashon di e di shete mandamentu. Riba e koi e ta focus, pasobra e sa ku ora ku e hende muhé ei yega, Anto e wak bo, e kini pie wowo, e hasi hup, e hasi hap, e hasi bip, e hasi kiko, bo kabes ta drai i bo ta bai fièrnu. No hay cristianan. E inmoral, de verdad. Laga mi lesa e pa boso ki for spiritu di profesia. Satanas konosé e material ku e ta deal kuné, e konosé kurason humano. Hermano Juan ta bisa, e konosé nos naturalesa, awor wak e ta bisa, pasobra el a, si, e konosé nos naturalesa, pasobra el a studi'é ku intensidat diabóliko pa 6000 aña. E konosé e generashon pasobra el a bin ta tumba tur e hòmbernan fuerte ku e método ei. Ora ku Dios a plania un super pa Samson, el a kibra Samson su pia ku Dalila. Ora ku Dios ta bisa ta mi homber di akuerdo na mi kurason. Ai, ta mi David, mi David a bin. Spiritu, spiritu por bisa Satanas, bo sa ki Satanas a bisa? Satanas a bisa, si, pero ah, m'a ponele deshonra bo si. Ah, el a pone un Betseba. I tur e skibimenti Salmo a bai pa fièrnu, pasobra David a bin dònder abou ora ku Betseba a aparesé. Spiritu di profesia ta bisa Betseba tabata tin un beyesa fatal. I David no por a soportá. David ku shete muhé ei banda di ku nan, Bai busk'é pa mi. E ora ei nan di ku nan di, ah, mi ta gusta e nan ku ta traha den palasio pa di, pasobra nan di, ah, señor, pero e ta kasá. David di ku nan, Bai tòg. E ta kasá di Urias heteo, e sòldat di bo, bo sa balente, un fafelu ei, brasa diki ei. David di, Bai busk'é. Bin dòndra bou kuné. E spiritu progresivo ta bisa, El a bochorná Dios i a bèrgonsá Dios forever. Anto bo sa dikon, bo sa kiko spiritu progresivo ta bisa? Pa semper hende lo keda hasi referensia na piká i David komo hustifikashon pa nan kosnan malu ku nan ke hasi. Di e forma ei David a afektá Señor. Salomon, Satanas di bo por dun'é sabiduria, inteligensia, kuantu ku bo ke. Hasié e hòmber di mas sabí. Pero ora ku diabel a bòltu e kartanan asina ku el a skuif e muhé dilanti Salomon. E di ku Salomon a sniga ke laga mi wak si bo por wanta esei. Salomon a bi dòndra bou. Un un ta sufisiente. Salomon a bai ku un dos. El a bai ku tres. El a bai ku kuater. En pon e satisfakshon sinku, seis, shete, ocho, dies. El a bai shen. Despues el a bai dos shen. En pon e satisfakshon ke ta bai el a bira loko den ku kuater shen, sinku shen, seis shen. El a di seis shen, el a kasa ku seis shen. Anto e di e otro kuater shen aki mi ta keda kuné komo konkubina. E di shete violashon na e di shete mandamentu, hermana White ta bisa, Satanas a studia nos ku intensidat diabóliko i e sa. I e ta bisa esaki, E konosé e kamindanan mas débil di kada persona su karakter. Ya ku pa vários generashon el a bin ta tumba e hòmbernan di mas fuerte, i awe e ta tumba prensnan di Israel ku e mesun arma ku el a usa na Baal-Peor. Durante tur e siglonan, ta hopi ta esnan ku a sukumbí i a keda destruí dor di indulgensia seksual. Permití nan mes tur lokura seksual. Segun nos ta aserká e tempu di fin, mi ta bolbe ripitié, segun nos ta aserká e tempu di fin, mark'é, segun nos ta aserká e tempu di fin, mi ta bolbe bis'é, segun nos ta aserká e tempu di fin, segun e pueblo di Dios ta bai yegando na e rant, e grens, e fronteranan di Kanaan, Satanas, manera el a hasi den pasado, lo redoblá su esfuerso, lo e redoblá su esfuerso pa stroba nan di drenta. E ta pone e tentashon pa kada persona pa nan, i e ta focus riba nan posicion atraves di amistad ku hende di mundu, nan beyesa i nan charmnan. Lo e hasi nan, lo e guia nan na violá e di shete mandamentu. Tentashon seksual ta kaminda 30, 40 mil hende a ba fo'i di e parada number shete i no a drenta den e Kanaan terenal. Mi rumannan, kiko abo ta den awe meinda? Ki bo ta tetendo kuné awe meinda? Bo ta limpi dilanti Señor? Bo por wanta e saya? Bo por handle e six pack nan? Mucha muhé di ku mi, Pastor, awor ke término ku nos ta usa ta BD, gainan BD. No sa ta kiko ei ta. So wak di ku ta kòrta. Gai BD, bo sa ta kiko ta BD? Òf ta un ko mas djai abanda, west. Sí, asina mes, gainan bon dushi. Asina nan bisa. Di, oh, mi hermana. Bo laga mi dis kibr'é pa bo tiki. Tentashon seksual pa hòmber i muhé ta bai ta e kos final. Ta disidí si bo ta drenta òf nò. Si bo por handle i wak un hende stret den su kara i bis'é un nò, vlam'é un nò lag'é bai, bo ta skapa. Pero si bon por, bo ta den. Grandi i chikitu ku eksperensia i ku dòbel superinteligensia, Salomon no por a hèndel e. Riba bo mes tampoko bo por hèndel e. Bo tin mester di Señor. Pa ora ku e tentashon bini, bo kue e man di bo kasá tene duru i no lag'é bai. I disidí ku bo ta keda fiel. Shete mandamentu ta bai ta e parada final. Promé ku e fin yega, hermana White ta bisa, Riba e koi diabel ta bin. Lo bin un komun. Awendia mi di awendia tin pèrmit, nos tin pèrmit den iglesia pa nos samen wou. Ai a bira wou ku nos ta sali bisa kowon riba Facebook, mi ta bezig, mi ta samen wou, nan kila bira popular. Otronan ta bisa, I like it. Nos ta click like gewoon riba un cara serio riba e goy. Click un like gewoon. Ora bo wak bo ta si mi abo ta wak ken tin like nan. Loke mi wak yo mi ta oh ta ken tin like like gewoon. Samen wonen. Sin Dios su bendicion. Mi ruman, abo ku ta antiano ku a komprondé evangelio manera nos ta, manera nos, manera nos a komprondé tur tempu, ah, bo ta wak e gai den su kara, anto bo ta bis'é. Ah, bo ta wak e ora ke bisa bo asina, ora ke yega asina, pasobra en bes di e bin ku un renchi, e gai ta bin gewoon ku un yabi, bro. Ah, en bes mas por wak un renchi, awor bo ta bin ku un yabi, bisa asina, guess what, ah. Bo bin sa mo bo no come ta tin cos ha oh ki bon ah bo mester si fia mane bo mester si fia ken bo kere mi ta adventista shete dia mi si Delft mi ta bai bo cabes ta bon samen wonen. Laga mi dis duna bo un pronóstiko di e siensia di famia, loke nos ta studiando. Bo sa ku siensia di famia bira asina eksakto. Bo sa mesun ku un hende ta wak wer awe i bisa ki ta bai pasa. Anto ta pasa awe ta kai bèrdat. Tur e siensianan a bira kada bes mas eksakto. Anto kasi loke nos bisa ta pasa ta pasa. Pues ora ku nan analisá bo wak bisa bo tal kos ta pasa generalmente ta pasa. Dikon so bo ta haña tur e hèrmèntnan. Te esei bo ta studia. Bo ta haña tur e hèrmèntnan pa sa presis ki ta bai pasa. Kiko ta e trend ta bai ta e trend final? Ami ka beki nan. Prome Satanas i mundu a introdusí lesbianismo i homoseksualidat. Awor homoseksualidat i lesbianismo ta un kos ku konsiente a wòrdu promové. Ta es manera di diabel pa konfundí hende laga nan kere ku nan ta gusta hende hòmber òf nan ta bai sigui gusta hende hòmber òf hende muhé. Ok? Anto e ta hustifiká asina ke nos ta kuminsá hustifik'é ku den diferente manera. Hopi hulandes ta bisa asina ke nos ta mira ku dor ku nos por splik'é genétikamente, biológikamente, nos ta kere ta un èsküs. No, wèl, tal den ora ku bo bai den hende su kromosomanan anto bo mira tal kos, anto e ta indiká ku e ta bai bira parti di su serebro tambe. Si bo ripará bon parti di su serebro ta iluminá mas ora ku nos hasi tal prueba kuné. Anto pa nos e koe ta hustifikashon. E no ta hustifikashon pa bo bisa esaki, ok, mi ta asept'é. Bo tin ku siña esei. Enton un ta un hustifikashon ku nos ta asept'é. Pasobra ora ku hende lansa ku labio laporino, ora ku e lansa ku nos no ta korigié, si e lansa ku pia esaki, nos ta bistié kope kore pa korigié pia, dikon e otro un konan ku ta di piká si nos no ke korigí? Nos ta bisa, ah no, mi sa lag'é kuné, pasobra ta di diabel. Beibel a bisa kla kla ki ta pasa. Anto mi gusta ora ku nos a tin un reunion na na Mexico, anto un di e lidernan mundial di nos tabata tei, e di esaki nos a bai tin un reunion over di homoseksualidat, el a bisa tur lider. E di esaki pero laga mi bisa bo san e, laga mi bisa e kòrta e kla. Anto bo sa mane ki banda bo bo ta kuminsá haña un tiki mane, no, laga mi bisa bo bon kla, nos no ta aprobá ke beni, no ta ku nos ta bai kambia nos posishon over di homoseksualidat. Kon ta deal i trata ku hende si, pero riba e parti di aseptá nos ta kla, un posishon nos tin, bam! Duidelijk. Despues di homoseksualidat, ora ku aseptá homoseksualidat, bo sa ki nan ta yama e agenda sosiológiko di e hendenan imoral? Ta nan ta introdusí homoseksualidat. I si bo wak bon tur hende ku ta homoseksual ta bon pará ku nin kos ku nèt nan ta famoso, no ta bèrdat? Pa hasi hende aseptá e estilo di bida ei. Ora ku nan kabi hasi ariba e siguiente punto di agenda ta pedofilia. E argumentonan ta asina aki, a Ken por disidí ki ora un mucha por kuminsá tene relashon seksual? Ken a bisa nos pa pone pa nun diesdos aña? Pedofilia ta e di dos punto di agenda. Ora ku nos kabi aseptá homoseksual ke bira wal, ke ta aseptá tur kaminda, e ta bin e di dos tentashon seksual ta bai ta pedofilia, hasi sèks ku mucha, tin relashon ku mucha. Esei nan ke legalisá, esei ta e siguiente lei ku ta bai bin pa aprobá pedofilia. Ok, ora ku nan kabi pasa e lei tur kaminda ku homoseksual tin mas, e di dos lei riba agenda ta pedofilia. E di tres lei ta kua bo ta kere? Poligamia, ki e argumento ta? Fo'i dje wòki, ah, pa bo sa kua ki ta e argumento. E argumento ku nan ta belte òp kuné ta ku un hende tin derechi di disidí ta kuantu hende e ta bai kasa kuné. Bo no tin, sosiedat no tin nada di disidí ku ta ku un hende bo tin ku kasa òf ta un hende. Si e hende ke tin mas muhé, e por. I nan a kuminsá ku un lei kaba pa aprobá na Merka pa hòmbernan por kasa ku mas ku un muhé, mesun kos ku tur e otro kamindanan i otro tribunan ta. Anto si bo ke un onderbouwing tipo biologis, semi-sientífiko, mas o ménos, nos ta splika bo tambe. Nos ta bini di animalnan, di evolushon, animalnan generalmente un tin un pareha. Animalnan tin vários pareha. No ta bèrdat nan ta drumi, drumi, drumi. Nos tambe ta mesun kos ku animalnan nos ta. Nan ta onderbouw esei sientífikamente, mira, mesun kos ku animalnan nos tambe ta homo sapiens, ku ki, ku ki. Anto, dor di esei, nos tambe eigentlik komo un spesie di animal por tin mas ku un kasá i mas ku un muhé. Esei ta e di tres punto ku nan ta bai, ku nan ta bai buska pa pa aprobá. Nan ta buska e ora ei bringa ta bin lei, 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 bringamentu, luchamentu pa lei pa aprobá pa tur hende por aseptá poligamia. Despues ta bin a relashon ku bestia. Pero mi rumannan, abo ku ta spiritual, no importá ki pasa, keda den iglesia i keda den e trein. No ba na parada number un. E parada kaminda esnan a ku a sali for Egipto i a sigui boluntat di Dios, aña nan den e promé prueba, a nan ta nan ta hak af i deskurashá. Esei ta e promé parada. No baha den dje. Tur siervo di Dios aña nan den e pruebanan. Jozef a obedesé Dios ora ku el a keda sin drumi ku e muhé. Bo ta wak ke a pasa? El a bai den prizòn. Bo ta puntra bo mes, Bueno, dikon? A E parada ei hopi hende, pero Moses, Jozef no a bafo dje. Ah? Si bo wak bon Danielnan tambe, ah? Nan mayornan a wòrdu maltratá i nan a, pero nan a keda fiel i awor e ku tur su amigunan ta wòrdu tirá den foso di leon, tambe nan ta wòrdu tirá den fòrnu di kandela. Nan a obedesé, wak, nan di, Nos no ta adorá. I ora ku nan a disidí ku nan no ta adorá, ki a bin? Stòrm. Pasobra semper diabel ta sòru pa e koi. E ta bin ku e stòrm pa wak ki ta pasa. A Pero esnan ku no ta baha na parada number uno ta keda fiel di bisa, Anke nos tin ku muri, tira nos den fòrnu di kandela, si Señor, si Jehová hasié bon, si e no hasié tambe, wèl, su nòmber wòrdu alabá. Yòb tambe, ora ku el a obedesé Dios, su yunan a muri. A E parada number un ei ta típiko, ora ku bo kaba di eskabi obedesé, obedesé Señor ta bin un gran prueba. No ba, ruman, for di parada number un. No ba for di parada number dos. E siguiente sirkunstansia nobo ya kaba ba deskurashá. No ba for di ningun di e paradanan i no ba sigur na parada number shete. Kua ta e parada ku bo tin ku ba? Number ocho. Ora ku e trompètnan zona. I e sol lo bira skur i luna no duna su klaridat mas. I Hesus bini den e nubianan di sielu ku gran poder i gloria. E ora ei ta e ora pa nos ba for dje trein. Esei ta e spoor korekto pa ba. Esei ta e bushalte korekto pa ba. Esei ta e parada. Parada number ocho. Parada number kiko? Number ocho. Mi ta spera di topa bosnan tur na parada number ocho. Ku Dios por bendishoná kada un di bosnan, rumannan. Tene bosnan fiel pa nos por topa na parada number kua? Parada number ocho. No baha na parada number un, na parada number dos tampoko. Na di tres, bo ke ba na tres? Na di kuater o sinku. Ki bo tin ku hasi? Keda den. Laga e trein sigui kore. Bisa mi no ta ba te ora ku bo yega parada number ocho. Awor mi ke hasi, mi ke hasi un orashon ku tur mi rumannan ku mi ta stima pasobra mi no bai mira bo sa mas.